Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. M'manja mwanu Atate ndipereka mzimu wanga. Pemphero la Stephano, pemphero la mphamvu. Pamene tili mkatikati mwa chikondwerero cha Christmas, pamene tili mkatikati mwa chikondwerero chonena kuti Mulungu akupereka ulemerero ku munthu wathu kuti tigawane naye umulungu wake, iye akutenga umunthu wake, immediately mpingo kutipatsa chaka cha Stephano. Chifukwa chachani? Christmas, kubadwa kwa mbuye wathu, is all about kuchitira umboni choona. Ndikulandireniso abale ndi alongo pano pa Tiyankhule na Ambuye. Lero pa 26 December chaka cha 2023. Mawu athu oyamba pamene tikulemekeza umalitiri wa Stephano Mmalitiri oyamba akuchokera m'buku la ntchito za atumwi, mutu wa 6 ndime 8 kulekeza 10, kudzawerenganso mutu wa 7 ndime ya 54 kulekeza 60. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Mphatso Makunje wa Holy Childhood kuchokera ku St. Bernadetta Parish, Diocese ya Mzuzu. M'manja mwanu Atate ndipereka mzimu wanga. Ndipo salimo yathu, salimo namba 31, ikutikumbutsa kuti ndipereka moyo mwanga m'manja mwanu Atate. Nthawi zonse limene lizikhala pemphero lathu tizipereka moyo wathu m'manja mwa chauta. Ndipo mawu mu Uthenga Wabwino ndi monga adalembera Mateyu oyera, mutu wa 10 ndime 17 kulekeza 22. Amene akutiwerengera mawu a Uthenga Wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi, ECM. Pamene tikulemekeza Stephano Mmalitiri oyera, tatiyeni tipempherere anyamata onse othandizira misa, pakuti uyuso ndiye nkhoswe yawo. Mawu oyamba, mawu a m'buku la ntchito za atumwi. Stephano anali munthu amene Mulungu adamukomera mtima kwambiri, nadzaza ndi mphamvu kotero kuti ankachita zizindikiro zozizwitsa pakati pa anthu. Koma kudabwera anthu ena aku Kirene ndi aku Alexandra, aku nyumba ya mapemphero yotchedwa nyumba ya mapemphero ya opatsidwa ufulu. Iwowa pamodzi ndi ena aku Silisiya ndi aku Asiya adayamba kususana ndi Stephano, koma adalephera kumugonjetsa chifukwa iye ankalankhula ndi nzeru zochokera kwa Mzimu Woyera. Pamene ambwalo aja adamva mawu a Stephano, adakwiya kwa basi nachitira sinya. Koma Stephano atadzazidwa ndi Mzimu Woyera adayang'ana kumwamba naona ulemerero wa Mulungu, ndiponso Yesu atayimirira kudzanja lamanja la Mulungu. Tsono adati, onani, ndikuona kumwamba kosekuka ndipo Mwana wa Munthu atayimirira kudzanja lamanja la Mulungu. Koma iwo adafuwula kwambiri natseka m'makutu mwawo nagundikira onse pamodzi. Anamutulutsira kunja kwa mzinda nakamponya miyala. Mboni zidasungiza
zovala zawo munthu wachinyamata wina dzina lake Saulo. Pamene anthuwo ankamuponya miyala, Stephano adayamba kupemphera kuti, Ambuye Yesu, landirani mzimu wanga. Mawu a Ambuye. Titokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a Uthenga Wabwino monga adalembera Mateyu oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu adati, anthu muchenjere nawo, pakuti adzakuperekani ku mabwalo a milandu ndipo adzakukwapulani m'nyumba zawo za mapemphero. Adzapita nanu kwa nduna ndi kwa mafumu chifukwa cha ine, mwakuti mudzandichitira umboni pamaso pawo ndi pamaso pa anthu a mitundu ina. Akadzakutengerani ku milandu musadzade nkhawa nkumanena kuti kodi tikakambe bwanji, kapena kuti kodi tikanene chiyani. Mudzapatsidwa pa nthawi imeneyo mawu oti munene. Pajatu odzalankhula sindinu ayi, koma ndi Mzimu wa Atate anu amene adzayankhula kudzera mwa inu. M'bale azidzapereka m'bale wake kuti aphedwe, bambo azidzapereka mwana wake. Ana adzawukira makolo awo mpaka kukawaphetsa. Anthu onse adzadana nanu chifukwa cha ine, koma yemwe adzalimbikire mpaka potsiriza, ameneyo ndiye adzapulumuke. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Koma yemwe adzalimbikire mpaka kumapeto, ameneyo ndi amene adzapulumuke. Izidi tikuziona mmoyo wa Stephano, Mmalitiri Woyamba, amene moyo wake tikulemekeza lero, amene moyo wake tikukondwerera lero, amene moyo wake tikunyadira tsiku la lero. Tisayiwale mawu akuti Mmalitiri amatanthauza mboni, mboni yachoona, mboni ya Yesu Khristu. Inu ndine mwina titokhala ndi mafunso kuti nchifukwa chani pakatikati pa chikondwerero cha Krismasi, pakatikati pakuti Mulungu adasanduka munthu, tasintha kale giya, tayamba kusinkhasinkha za imfa ya Stephano. Chifukwa chake nchakuti Chikhristu, Yesu Khristu amene tikumukondwererayo, Yesu Khristu amene anatibadwira, Yesu Khristu amene adatipatsa mtendere, akufuna tizimuchitira umboni. Regardless of the situation imene tipezekemo, tisatope timuchitire umboni. Brothers and sisters, it's normal to experience dispute in a Christian community. Kusemphana chichewa ndi mbali imodzi ya moyo wathu. Pockets of injustices will be there. Anthu kuoneka ngati kuti mwina pena kuponderezana here and there sizidzalepherayi. Izi ndi zimene tikuziona mu miphakati yoyambirira kwa Akhristu oyambirira. Chaka cha lero chikutiuza kuti pamene pankaoneka kuti Akhristu amene anali achiyuda ankakhala ngati akupondereza Akhristu amene asala achiyuda, panapezeka njira yoti athetsere kuponderezana kumeneko. Nde atumwi aja ananena kuti ife tidzipereke ku ntchito yolalika Uthenga Wabwino, ku ntchito yopereka masakramenti, ku ntchito yolalika mawu a Mulungu. Tipeze anthu ena amene azigawa zakudya, azigawa zimene Mulungu anatipatsa kuti should be for everybody. Brothers and sisters, how we live our faith with frailties, with weaknesses, kaya pakhale zotsamwitsa ziwiri zitatu pakati pathu, sizimapanga define who we are. What defines who we are is how we deal with those differences that emanate amidst us. Zinthu zimene zimaoneka zolakwika pakati pathu, kusankhulana bwino, kuponderezana here and there, kakukhumudwitsana, kukhapirana kosathwa, sizingalephera as long as tili anthu. Koma mmene timathanirana nazo zinthuzo zimasonyeza kuti ndife ndani. Mmene timathanirana nazo mavuto amene amabwera pakati pathu amaonetsa kuti tikutsatira Ambuye Yesu. N'chifukwa chake tsono atumwi aja adasankha madikoni 7. Ndipo mwa madikoni amenewa munali Stephano komanso Philip amene anali kugwira ntchito ya Ambuye. Ndipo tikumva kuti Stephanoyo anali munthu odzadzidwa ndi Mzimu Woyera, anali munthu wanzeru. He was a sign of contradiction.
chifukwa cha chimenecho, chifukwa cha nzeru zake zodabwitsa, chifukwa cha kuyera mtima kwake, zinapangitsa anthu ena kuti asamulandire bwino, zinapangitsa anthu ena kuti apse naye mtima, amaona ngati akuachepetsa kaba, amaona ngati akuadyera shaini. Choncho he was persecuted left, right, center, anamtengera ku mabwalo osiyanasiyana kuti akayankhe milandu. Monga timanenera nthawi zonse, chikhristu chenicheni chimatipatsa zabwino zochuluka. Chikhristu chenicheni sichidzalephera kutipatsa mavuto, chifukwa mavuto ndi mbali imodzi ya mtanda wa Ambuye Yesu. Chikhristu chenicheni chidzatipatsa abwenzi ambiri. Chikhristu chenicheni chidzatipatsa adani. Chikhristu chenicheni chidzatipatsa mtendere. Chikhristu chenicheni chidzatipatsa kukayika, chifukwa cha zimene zikuoneka pakati pathu. How we deal with the problems that we face tells a story of who we believe in. The message and values of Christ will produce enemies, will produce reactions, will produce, for that matter, various reactions. Ena pamene mthenga wabwino dzalalikidwa, ena pamene mawu a Mulungu alaperekedwa, ena pamene tigwira ntchito ya Ambuye, adzatilandira, adzatikonda, adzatithokoza, adzatamanda Mulungu. Ena ntchito yomweyo sadzakhala nayo ntchito, adzangotiyang'ana, sadzatikwiyira, sadzatithokoza, sadzatiyamikira, sadzatinyoza. They will be indifferent. Komanso ena ntchito yomweyo adzatipsera nayo mtima, adzatipereka nayo, adzatinyoza nayo. They will reject us altogether. They will persecute us and persecute the word of God. Koma abale, mawu a Mulungu amatha kumangidwa, mawu a Mulungu amatha kunyozedwa? Ayi. Stephano Mmalitiri Woyamba akunyozeka, akuzunzika chifukwa cholalikira mthenga wabwino, chifukwa chokhala chitsanzo chabwino. We are all called through his life that even in the face of persecution, we are not to give up. We must remain faithful, chifukwa iye ali nafe. Tisayiwale kuti ndi Emmanuel, amene tikumkondwererayo, ali nafe. Remember, to be betrayed, to be criticized when living and preaching the word of God is inevitable. Kuzunzika, kusautsidwa mtendere, kunyozedwa, kupenekeredwa, pamene tikugwira ntchito ndi kulalika mawu a Mulungu sikudzalephera. Satana ndi anjelo ake adzafunafuna njira zoti akhalitsire chete mthenga wabwino. Koma choopsa kwambiri, monga ndinaneneranso chaka chatha, nchonena kuti mazunzo amenewa, kunyozedwa kumeneku, kusautsidwa kumeneku, kuzunzidwa kumeneku, nthawi zambiri kumachokera from within, kumachokera kwa abwenzi athu, kumachokera kwa abale athu, kumachokera kwa amene akutidziwa, kumachokera kwa iwo amene amenera kutitonthoza, kumachokera kwa amene amenera kutichotsa chiphanzi tikapsinjidwa. Kumbukirani, zija anaona mneneri Yeremiya, wansembe wina otumikira ku Yerusalemu, mwana wa Ima, dzina lake Pashu, nda amene anatsogolera kuti Yeremiya akwapulidwe, Yeremiya aponyedwe ndende, Yeremiya azunzike. Anazunza, anagulitsa Yosefe, sanali anthu dera, anali abale ake omwe, motsogozedwa ndi Yuda. Tikumbukiranso kuti Ambuye Yesu anaperekedwanso ndi Yuda wina, okhala mmodzi mwa apostoli awo. Kodi adapha Abele ndani? Kodi si mchimwene wake Kaini? Ambuye Yesu lero akuti, if we are not ready to pay our own life for the sake of him and his mission, we haven't yet started following him. Iye amene tikukondwerera kubadwa kwake, iye amene tikunena kuti ali pakati pathu, iye amene tikunena kuti ndi Emmanuel, ndi Mesiya wathu. Ngati sitilokonzeka kumutsata ndi kupereka moyo wathu omwe, ndi kupereka chuma chathu chomwe, ndi kupereka zonse zimene tili nazo, nthawi yathu yomwe, business yathu yomwe, ntchito yathu yomwe, tikumbukire kuti sitinayambe kumutsata. Inetu ndi zimene ndikumva Ambuye Yesu akuti yankhula tonsefe. Inu amene mukondwera Khristu, kodi mulokonzeka kupereka moyo wanu monga Stephano? Chosangalatsa ndi moyo Stephano, chimene chikundipatsa chidwi, ndichonena kuti nthawi imene anali kumuzunza, Stephano sanakhale chete. Stephano sanasiye kuyankhula. Tikawerenge nkhani yonse kuchokera mu chapter 6 makamaka verse 52 nkukafika mu chapter 7 kumva za nkhani ya Stephano. Tiona kuti pamene anali kunkwapula, Stephano anali kuwadzudzula. Inu Aisraeli mwakhala mukukana Mulungu moyo wanu onse. Sanasire pompo, anantchula mayina osiyanasiyana. Iye ndi pamene anankira kuwadzudzula. Mwakhala mukupembedza mafano ndi kuwamangira maguwa ake. Anthu aja anapitiriza kunkwapula. Stephano sanasiyayi. Mwakhala mukukana malamulo a Mose. Anthu aja anapsa mtima.
tikana bwanji ife ndi amene tikutumikira Mose. Stephano sanasire pompoyi, mwakhala mukuzunza komanso kupha aneneri a Mulungu ndi mawu ake. Mwasankha kumva zimene mukufuna kumva, monga zilili pakati pathu, anthu kusankha zimene akufuna amve osati zimene akuuzidwa kuti zinthu zilili. Stephano pamene akuzunzidwa, Stephano pamene akunyozedwa, akunkirankira kuphunzitsa, akunkirankira kudzudzula, akunkirankira kuafuna kuadziwitsa mpaka kuti ndinu anthu olephera ino. Kenaka pamnthu aja akumupha, iye akuyang'ana kumwamba, mwakhululukire onsewa. Ndikuchita chidwi. Ino ndine pamene tili pa masautso, atha kukhala matenda, itha kukhala imfa, itha kukhala ngozi ya abwenzi ndi abale athu, kutha kukhala kusowetsedwa mtendere, itha kukhala demotion, itha kukhala transfer ya kumene mwina sindikufuna ndipite, itha kukhala kupatsidwa ntchito imene sinditha. How do we react? Stephen always kept the truth. Anasunga choona. Abale ndi alongo, ndimafuna kuti ndinene ichi. Don't follow the young man so he may repent while you perish. Pamene anthuwa anali kumuzuza Stephano mpaka kumugenda miyala mpaka kumupha, panali kuti wachinyamata wina Saulo, amene ankachitira umboni, amene ankasunga zovala, amene anali kupereka chilolezo kuti zimene zikuchitikazo zinkirenkire. Sitikudziwa kuti enawo zidathera bwanji, koma timamva kuti mapeto pa zonse Saulo adatembenuka mtima. Inu ndine nthawi zina timatsatira anthu osadziwa mawalawo, osadziwa kuti akakafika ku nyumba amapangana zotani ndi Mulungu wawo, osadziwa kuti akamva mawu a Mulungu amasinthika motani. Don't follow the young man so he may repent while you are perishing. Inu ndine aliyense apange zake, aliyense apangane ndi Mulungu wake. Imfa ya Stephano itithandize lero kupereka umboni onena kuti ndife a Khristu amene tili okonzeka ngakhale kutaya moyo wathu omwe. St. Stephen is challenging all of us to refuse the temptation to be like them. Anthu aja amene amanzuza Stephano amafuna iwo afanane ndiye, amafuna iye afanane ndiyo, aziphunzitsa monga iwo amaphunzitsira mopotoka. Asakhale ndi kuyera mtima monga Stephano anali woyera mtima, asakhale ndi kulimbikira pobweretsa chilungamo monga iwo amapondereza anthu ena. Stephen refused that. He was not afraid to testify that he had left everything to follow his master. How ready are you? How ready am I in 2024 to live in the footsteps of Stephen? Ndifokonzeka bwanji kuntsazira Stephano munyengo ino ya Christmas. Pamene tikupanga exit 2023, ndifokonzeka bwanji kukhala mboni ya mthenga wabwino. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.